Und somit grüß dich zurück zu Lost Grimoire. Wir sind ja im Knast gefangen und wir wurden ja gefangen genommen und müssen nun mit diesem schicken Herrn reden, wat? Na bitte, das Beißerchen passt mir auch ganz gut. Now we have a moment to clear things up. Your mentor, the alchemist, is not the person you think he is. I'm sure he is already on his way to take back that amulet of yours. Why should I trust you? You left me and my mother almost 18 years ago. Yes. As your father, I'll never be able to give you back those lost years. I'm only asking you for a little bit of trust. Soon I'll tell you everything. Maybe then you'll forgive me. Take this as proof of my good intentions. Oh, wir dürfen Fallout spielen. Bitte einen Dietrich. Dankeschön, Meister. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Okay. Drehe die Schlossscheiben, bis sich jede Scheibe in der richtigen Position befindet. Lass mich mal kurz grübeln, bitte. Ich bin jetzt grad a bissel. Ah, total, das is ja, da kriegst ja Blähungen. Aber aus die Ohren. Ja, ich würd die einzeln drahn. Ah. Schurke. Warte mal, das passt aber nicht. Hä? Wie soll das jetzt bitte funktionieren? Das Spiel macht mich jetzt schon fertig. Noch nicht einmal 3 Minuten in dem Spiel, was? Da is das laut. Kurzen Augenblick. Musik. Ja, so werd ich dann wahrscheinlich wieder nix hören, ne? Ja, is ja wurscht. Du wirst auch gequält. So. Ja. Wie soll das jetzt funktionieren? Na, wollt ihr das auch? Also endlich was gefunden, mit was ich die quälen kann. Kann ich mit denen noch gehen? Nein. Also die drei sind, die sind fix, dreht Dinge so lange, bis sie in der richtigen Position sind. Drehe die Schlossscheiben, bis sich jede in der richtigen Position befindet. Ja, was is, Paneele? Sonst bist du ja immer so flink mit deiner Goschen. Das is die einzige, die man allein drahn kann. Normalerweise, wenn ich die jetzt da so in Ruhe lass. You've done well. Shh! I hear someone coming. Hide! What the? Did he run away? Now! We must find a way to block this cell door. We can't let the guard escape. We must find a way to block this cell door. We can't let the guard escape. Mit was denn, hä? Brunz auf das Schloss, vielleicht wird's rostig. Du denkst, du wärst sehr klug, nicht wahr? Nun, ich werde hier nicht lange bleiben. Der Alchemist wird die Wachen in einer Minute herbringen. Der hätt kennen auf das Gitter da draufbrunzen. Das war verrostet und dann hätt er's nie wieder aufgekriegt. Ja klar, nemm ein bissel Butter. Also das mit der Butter haut mich um, ehrlich. Was ist denn da drinnen? Etwas steckt im Abfluss. Ja, da nimmst du mit Amulett. Trampe. Ja, ich weiß, ich bin wieder sehr freundlich heut zu unserer Paneele, ich weiß. Was? Etwas steckt im Abfluss. Ja, dann werden wir mal zum Chemiker. Mal schauen, was wir machen können. Bau, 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 bau. Hä? Rezept nicht vorhanden. Ja, dann leck mich doch am Buckel. Scharfe Soße, Butter. Aber warte mal. Die Butter. Was ist los? Das wird auch nicht funktionieren. Etwas steckt im Abfluss. La, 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 la. We must find a way to block this cell door. We can't let the guard escape. Gut gemacht. Nun lass uns hier verschwindibus. Ah. Na, wenigstens die Falkensymbole haben wir. Das ist ja wenigstens schon was. Jetzt stellt mir nur die große Frage, was machen wir hier? Ich schätze mal, dass wir da nachher wieder zurück müssen. Da friss die Butter, du Trottel. Oder du brauchst auch Butter, hä? Du schaust ja schon so verhungert aus. Wir müssen einen Weg herausfinden. Ja, weiß ich nicht. Sprich ein Vaterunser, weiß ich nicht, keine Ahnung, lass mich grad. Apfel. Die Tür ist von der anderen Seite zernagelt. Naja, bitte. Take the king to my laboratory. The dungeon is no place for... Quiet. Is that you, my child? You escaped from the cell. How clever. Now, open the door. I'll think about it. After you tell me what the king is doing in this dungeon. He's messing with your mind. Please, daughter, you have to believe me. Don't listen to this madman. He uses you to achieve his delusional matters. Open the door! I don't believe it. He was like a father to me. No time for weeping. The guards are pressing on the door. Quick, we need something to block this door. I can't hold them much longer. Noch einmal, brunz zuwi. Vollidiot. Ich brauche das um... Da, bitte. Da können wir jetzt die Butter nehmen. Nein, nicht einmal. Schade. Die Butter können wir da auch nicht nehmen. Das ist natürlich... Das ähnelt ja glatt einem Hexenschuss. Wir müssen zuerst die Tür sichern. Quick, we need something to block this door. I can't hold them much longer. Aber da können wir die Butter nehmen. Also siehst, wenn dir mal irgendwas im Pöter steckt, dann nimm Butter, dann kriegst du's wieder leichter außer. Good. There should be another way out. Take this erosion matter recipe. Maybe it'll help. Materie auflösen. Ach Gott, oh Gott. Nach der Erfindung des Dynamits wurde sie fast vergessen. Sie ist sehr nützlich für den Bergbau und Bildhauerei. Denken Sie daran, einen Augenschutz zu tragen. Ja, das ist die Soße, also Quatsch mit Soße. The acid is highly corrosive. Ja, jetzt lass mich doch einmal reden mit meine Leut, du Pferd. Aha. Ich brauche drei Siegelteile, um diesen Kanaldeckel zu öffnen. Ja, ziehst du aus dem Hintern, Mädel. Ich habe keine Zeit, um die Kombination zu erraten. Vielleicht könnte ich eine Art Säure verwenden. Ja, nimm das. Nimm das. Bockigsl, oder? Bleikaninger, um ein Loch in den Safe zu machen. Ja, weißt was, dann probieren wir mal Alchemie, ha? Na bitte, schau. Die scharfe Soße und en Kokon brauchen wir. Gut, wo ist der Kokon? Da muss ja irgendwo ein Kokon herumliegen. Vielleicht ist die Putzfrau schlampert gewesen. Vielleicht finden wir irgendwo was, was uns weiterhelfen kann. Da, schau, ich bohr ihm in der Nasen. Ah, da ist der Kokon. Bist du deppert? Ein Draht, wir werden zu MacGyver. Pass auf, wir jagen das alles in die Luft mit einer Atombombe. So. Ja Gott, da ist schon wieder. Siehst, ist doch viel unterhaltsamer wie ein Triple-A-Titel. Ich hab's eh schon immer gesagt. Wer braucht schon Triple-A-Titel? Hab Wimmelbildspiele zu Hause und dann hast du die schönste Zeit auf Welt. Genau, für ganz, ganz wenig Geld. Aber mit einer gewissen Verschwiegenheitsgarantie, genau. Weil sonst hält di ja jeder für en Trottel. So, jetzt machen wir das so, das Gelbe muss da um. Genau, und das Rote muss da her. Du sullst, du sullst. Warte mal, ich muss den einmal noch dran. Materie auflösen. Jawohl, Baby. So. Da machen wir zu. Ah, was war jetzt unsere Aufgabe eigentlich? Warte mal. Genau. Warum? Es muss gar nicht. Dann waren's nur noch zwei. Ich hätt gesagt, mit der. Ja, Autzinger Sepp. Dusch da drüben. Unser Paneele muss denken. Sie ist halt auch nicht die Schlauste. Ah, warte mal. Für wo könnte man diesen. Ah, jetzt. Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Das coole Drähtlein? Na bitte, Gorsche. Na bitte, Gorsche, da schaut's. Ja, das sieht man's nimmer. Aber das war mein Essen vom letzten Fortgehen. Da hat's ein bissel gerauscht im Kopf. So. Ja, da. Zack, brack. Kanalkarte, die können wir da gleich schmeißen. It's so dark. I need a light. This torch should be helpful. Wow, bist du deppert, unser Paneele, der ist ja wirklich überschlau. Links, rechts. Okay, das war die falsche Richtung. Na klar. Komm jetzt aber bitte nicht mit Politisierung, gell? Links, rechts. Ich war in die Mitten gegangen. Aber ist wurscht. Eine Sackgasse, ja. Ja, du hast ja einen Sack, du Sack. Hä? Are you the Muppets? Was? Was willst du von mir? Ah, schau. Geht das? Warte mal. Da hätt ma auch so ein Siegel. We reached the end. We need to jump. Wait a second. Before we move on, I want to ask you a few questions. I understand. I'll try to answer them. However, our time is short. Wer bist du? Was willst du? I'm Kestrel, the last secret warden of the king. There used to be more of us. Our duty was to protect the king from spies, assassins, and dark magic. We were efficient and elusive. Warum bist du gejagt? Alchemist betrayed us. He created a golem that is a double of the king. He is using it to rule the kingdom. I tried to stop him, but he was too strong. For many years I've been imprisoned. Aha, und was hat er? Only the thought of my family kept me from madness. Und was hat er die ganze Zeit mit dir gemacht? Hast du müssen den Tatort anschauen, 200.000 Folgen. It has power to create an alchemical ingredient, which is the key to immortality. The alchemist has been searching for it all his life. If he finds it, nothing will stop him, not even death. Wow. Surrender. There is no turning back. Keep calm and we won't hurt you. I'll stop them. Go! Below the castle walls there is an old willow. My hideout waits beneath it. But what about you? Don't worry. I can take care of myself. Run, my daughter! I promise we will meet again! Father, I'll come back for you. Was I asleep? What happened? Is Kestrel really my father? And my uncle, the alchemist, is he covertly using the golems to rule the kingdom? What's this? A letter. My father must have put the letter in my pocket. Tja. Verwende dieses Rezept, um in mein Versteck zu gelangen. Dort findest du alles, um den Alchemisten aufzuhalten. Magnetischer Kleber. Oh, wir werden ja wirklich zu einem Fallout-Menschen. Erzeugt ein kleines, aber starkes Magnetfeld. Kann verwendet werden, um Metalle zu versiegeln oder Werkzeuge vor Rost zu schützen. Na gut, Mädel, dann nimm deinen Lonsdale Hüftgürtel oder Umschnallgürtel bitte ab, denn es wird rostig. The amulet is glowing. My father left me some clues. He must have been preparing for this for a long time. Mädel, ich dad net so viel reden, ich dad einfach einmal tun. Die Türriegel ist zerbrochen, ich könnte. Achso, okay, okay. Ja, sorry. Das war jetzt net so einfach. Magnetischen Kleber. Ja, was brauchen wir da? Seerose, Silberspäne, Weidenrinde. Oh mein Gott. Seerosen. Wo haben wir denn sowas? Da, schau. Hä? Alter, was brauch ich jetzt auf einmal einen Korkenzieher? Das Spiel macht mich jetzt schon fertig. Vielleicht kann ich das Licht irgendwie umlenken. Du brauchst nur dein Arsch hinhalten. Dass wenigstens dort einmal die Sonne scheint. Da siehst du Falkensymbol. Ja, ich habe ja schon des Öfteren gehört, dass man über Logik in Videospielen sprechen sollte. Das unterlass ich ab heit. Mich brauchst du deswegen nimmer anreden. Ich bin doch net deppert, dass ich dir da eine Antwort geb dazu. Die Seerose braucht mehr Licht. Ohne Licht wird sich das nicht öffnen lassen, tun, sollen, wollen. So, ja, ich hätt gesagt, wir schauen in die Stadt, oder? Ich muss aber offen und ehrlich gesagt gestehen, Weisheit über Herrschaft, soll das ein Rätsel sein? Na, Mädel. Oh Gott, wie. Na, also zeitenweise ist unser Panele ja wirklich von allen guten Geistern entlassen. Ich muss aber sagen, der Soundtrack gefällt mir irrsinnig gut. Und das hab ich aber vorhin ernst gemeint. Wer braucht da schon Triple-A-Titel? Hä? Eine Uhr, die auf Wärme reagiert. Da. Reichsapfel. Hö. Also jetzt wird's. Na. Ah, wart einmal. Das haben wir schon. Das haben wir schon. Das können wir auch noch dazu tun. Damit Kleinkinder auch ihren Spaß dabei haben. So, Berglichtung. Wir müssen. Du kannst eine neue Mixtur herstellen. Okay. Also Mädel, wann do jetzt net Sperma außerkommt, bin i enttäuscht. So. Also wie gesagt, wer braucht schon Triple-A-Spiele? Das macht so viel Gaudi. Ah, wart einmal kurz. Jetzt bin i a bissel verwirrt. I muss die Blauen dort umbringen. Und die Roten in der Mitte. Gut, dann werden wir zuerst die Roten da her. Ja. Also wie gesagt, i find das bei weitem lustiger als wie irgendein Triple-A-Titel der letzten Jahre. Weißt, i schau nämlich da noch her, gell, und sag, ja, die Roten gheern da her, na, die Roten gheern dort hin und die Blauen da hin. Bla, bla, bla. Magnetischer Kleber, jawoll, Baby. So, wo müssen wir uns nun ankleben? Ja. Wow. Also wie du siehst, du brauchst nur an Kleber nehmen, flüssig machen, drüber, über den ganzen Scheiß und dann kannst du das so schön, aber wirklich, dann kannst du das wirklich wunderschön machen. Ja. Und komm jetzt bitte net mit politischer Korrektheit. Das is da aber sicher net das. Infiltriere das Versteck des Falken. Oh Gott, bitte. Es ist dunkel hier drin, vielleicht gibt es einen Lichtschalter. Wow. Da gheert sicher was eindingsbumsen. So, was hammer da? Da hammer a Rätsel. En Reichsapfel. Naja. Liebe Tochter, wenn du diese Nachricht liest, habe ich versagt. Ich muss dich um das größte Opfer bitten. Du musst dein Leben riskieren. Ja klar. Unser Reich, unser Land, unser Staat, unsere Heimat ist am Rande des Zusammenbruchs, aber es besteht noch Hoffnung. Der wahre König ist am Leben und wird im Schloss gefangen gehalten. Du musst ihn retten. Suche mein geheimes Versteck, dort findest du alles, um die Mission erfolgreich zu erfüllen. In Liebe, dein im Leben versagender, nichtsnutziger, von einem Golem erschlagener Vater, Willibald. Genau, jetzt hammer's beinand. Der Willibald is wieder da. Und i hab geglaubt, den hab i in The Long Dark sterben lassen. Finde heraus, wo der König ist. Ja, schön für den König, der kann. Ja, der kann halt. Wann er darf. Transmutationen, Calcinato, bla bla bla. Wir werden das irgendwann einmal brauchen. Hab i so die vermutende Vermutungsvermutung. Eine Pistole. Das Silberlatzerl. Ja. Da gibt's nur das, oder was? Ich kann einen Enterhaken machen, ich brauche nur den Haken. Also das ist ein Lampenanzünder. Okay, das ist dann natürlich etwas anderes. Danke, Mädchen, dass du mich erinnerst. Ein falscher Spiegel. Ich frage mich, was versteckt ist. Dann schlagen ein. Jetzt hast eh so viel Hilfsmittel, du Gurken. Mama mia, was is denn das schon wieder? Ich brauche einen Schlüssel. Hä? Sie braucht an Schlüssel. Ja, awwer ihren Schlüssel zu ihrem Keuschheitsgürtel hat se beim letzten Sexualakt verloren. Ah Gott, do war se widder angesoffen, weißt du, wie das is. Ich drah widder a. Wart emol. Vielleicht find ich ja do was. Ah, do is das Versteck, der geheime Ausgang. Dann schauen wir mal in die Straßen der Stadt, vielleicht finden wir da irgendwas Nutzloses. Sehr schön. Siehst, Paneele, jetzt brauchst du um das aa keine Sorgen mehr machen. Hä? Is das Glas verbiegen? Ursprünglich erfunden, um die Gräfin von Glammershire ein einzig... Hallo, ich will das fertig lesen, du Schwein. Die Tore sind geschlossen, ich muss einen anderen Weg finden, um die Stadt zu gelangen. Okay. Durch en Kanalgully, hä? Ausstrahlung hast du dafür. Ich könnte über die Dächer entkommen. Ja, was soll ich jetzt machen? Hä? Achso, wir müssen ja den Enterhaken, genau. Der Enterhaken, der könnte ja da mal drum haken. So. Wow. Also Paneele, du bist ja wirklich, wow, jetzt nimmt se die Schaufel aa noch mit. Jetzt musst du aufpassen, jetzt wird's gefährlich. Pass auf, die Frau, die haut dir die Schaufel so lang ins Gesicht, bis kein Gesicht mehr da is. Angelrute. Mit der Angelrute. So. Aber wart emol. Angelrute, was könnt ma die brauchen? Vielleicht da. Da is noch irgendwas. Aber ich frag mich noch, was. Das. Ich kann die Muschel von hier aus nicht erreichen. Ich brauche etwas, um sie herauszufischen. Dann. Du alte Gurken. Blub. Das sieht jetzt net aus. Aber schau, da funkelt's. Ah, ein Schäufelchen. Jetzt gehen wir Gräber schaufeln. Toll. Du kannst eine neue Mixtur herstellen. Ach, ist das schön. Und was? Hä? Muschel? Und den Kristall. Herstellen. Oh mein Gott. Rot hier, gelb da. Das soll ja net so schwer sein. Das hab ich vorhin aa geglaubt. Und dann hab ich mir selber ein Ei auf die Schiene genagelt. So. Also irgendwie hab ich heut ein bissel an Boscher. Ehrlich. So. Und dann soll mir wer sagen, Videospiele haben keinen pädagogischen Wert, ne? Okay. Um die Gräfin, das Kleid wurde nie in der Öffentlichkeit ertragen. Okay, wir probieren's jetzt einfach einmal. Glas verbiegen. Ah, ich bin ein Wow. Finde Kacheln, um die zusammenpassenden Symbole und die Falle zu entschärfen. Was? Finde die zusammenpassenden. Memory. Geil. Geile Sau. Nimm ma mit. Diese Karte führt zu einer geheimen Wohnung. Du musst hingehen. Dort findest du die Antworten, die du suchst. Na ja, gut. Keramikschlüssel. Also schun langsam wird's dämlich irgendwie. Na, wenigstens die Salkensymbole funktionieren. Keramikschlüssel, wart amal kurz, lass mich überlegen, wo hammer dann do was gehabt, was mit Keramik zu tun gehabt hat? Schauen mer nochmal do eina. Also das hab ich jetzt gebraucht. Versuche die Keramik mal neu zusammenzusetzen, ja. Ist dir das so angenehm, Spiel, hä? So. Okay. Und jetzt muss ich dich do irgendwie zusammenfriemoseln. So. Also, na, ich muss ja mit den allen eins do uff. Und das alles so irgendwie verschieben, dass ich halt irgendwie dort hiekomm, wo ich hie will, dass ich spielen will, dass ich dort hiekomm. Oder so. Aber der muss ja auch grad sein, ne? Diese grinsende Hamsterlatrine. So. Bingo. Das ist mein Vater in der Falkenmaske. Ich glaube, er war ein guter Spion. Ich erkenne diese Frau nicht, aber ich weiß, sie ist nicht meine Mutter. Aha, sie war die Maschine. Er ist der Alchemist, das ist sicher. Er trägt die Maske einer Krähe. Wow, er hat The Crow. So. Einfriersalbe. Offen und ehrlich gesagt, in den letzten 20, 25 Minuten haben wir jetzt schon mehr Mittel und Wege gefunden, Kriege zu beenden. So dumm ist die Menschheit. Es soll dort auf das Spiel zurückgreifen. Gut,